사실 막루 포로 Enggak dolok tak to di borong khan norok nugui makhna norno time phunuk na 11:33 ingjagi ko nor nugui makhna enggak tabuk to di borong ka ba di boni ko muirok khlai tong layo iko nugui makhna boh koto koto bosa ganang haim tong makya bosa to tong sung narang no ang singli asek enggak tabuk mu enggak kai ko tepung buchili bai dal phunuk la dal iko theng buchili bai dal di chongjak dolong no nugui makhna Alu bang ke dokter ingka dal bang ke theng buseling sinai ta e ob hai ke chalai sinai ngai tini to hok ni ma mane bolong ni to kun chalai liya tam ninge seller ma ngoro ni borok mane ang bo seller no sing jot mane seller uta bolong thana ni ingka ka je nok ni tumani opon chalai sinai ke mamu chong lagi na dolok norok nai tong di Enggak dolok mamu to joto ready bakya mui songna bagai joto ready ko lang thakan nugui makhanan rok tola songnai tabuk. A few moments later. Dolok enggak mui rok to mumbai kya enggak tahu wati hai to ka mai chanai mani mai jona jorawa na wati hai to kana de nokha busuk kosomjak enggak mui to munjang no joton mumbai kya enggak ta kisa tong hote kache mui dal ba je o thang busuk songmani ni ko muram khabiro muntai pajang na te serap jangan munai om to already no rugi munjak se da thokba ju simsi bina ne obo duita mui biru mang no songka ini enggak ta mo sokolta ni logo khai to da help khai kya ang help khai kya joton help khai kya enggak bo horong enggak bo mang no biru mang no je boro hapmani botak muya satai oron koglia enggak wati se phai tongkha tabuk mai chanai mani nari no khabusu kosom busuk jan wati bang samia dolo narok wati kodogoi khai tong nadi khorang khada khana samia nai tong di dolok video pai sak jora Kare da tu dumma bugara wati sek nade wati phai ka dolok biro nugui makhana wati bangjak ekdom maimuro munbai munbai drop iko tabu sana ini tiar khai tong mata ngai go wati sipai ganga ba o wati rok pai mai rok chala sine ngai dolok tabuk wati bang khai to mai chemang lak ngai chibrak banyai han ba ei kochin mamui mu jo to mungjak holok tonjak nugui makhana iya Enggak mai chalai na tabuk wate sipara ya ka mai chalai na tabuk enggak norong na chong di dolok video pa sak lok enggak time enggak to norong phun kana iko 123 ka mai chana to jora no tabuk 123 to ka hangke tabuk mai chalai sinai amaga tok di ba alu kha dail bai tembus leuy bagde enggak dolok tabuk wati sek iko nor nugui mana wati bawai chongo enggak wati sek mai chana na tole sin tabuk enggak omong kai jus khai mani po lemon juice nung sinai gina nengai na de busul lemon juice etu mui rok thana thangka thole thoka tax kane gina iko chini muta bai songmani angno dolong ke tabung ke mai rok sabai ko bathak tong lakha nor nugui makhana ke ta wati bo thaka mai chabai wati bo thagi thanga ge joton res khai tong layo norok ko nadi body khuluk la jeng mang ignore khai di body rong no ga obohong kisa nai nak nai mano zoom khai phun gane ga asung no tabung ke dolok sing tabuk ge huk ro kisa bere na lai ngang tol ro ko thangai Enggak hogo tam ongkha thachmurok thada thakya ba chakmara rok thakya kisana lenai genrok nai tongdi video no la jora nge tabuk yang thanata dolong ge tabuk
nong nang kaisa mani phunugano horjlai uma wati wa man ketal kala isi tang no sesung thakamo huk asik tole tor ya toru motamuti haibon asik kotor ya ta kotor ma ya ta uma oh bye bye naigre kalameni mo belake fele blase bhai ke thane tolabo oi uma mo juta ka hejaka uma huk ka belake ne rimingo tam ningke oro ha tam jani subuk haing tongbla hain bagai kachirap jak jabla bolong kera hain bagai belakan huk ke rimi uta dolok norok to huk rok thangke to samenai jete sami arok ke to sairwana belanya wata kirim gu huk lenga pura bai mukhra tongo lenga pura bai mukhra no phungan khar thangba kena borok ni bagai no huk ko mane sagomora rok sauta jeta huk ni manei huk to kobang ma manin tong hai diba sagomora angke tabuk to sagomora thaimen somoy ge borok no bangkhre na chau kharba ke yu ko mo khai to horjla chi ei horjla singui tong yo horjla bi frik jak yo ta dolo go to sinan rok iko khundro poi kaham ke ase tong kha khundro poi iko ase kotor nya kho iko yang ro tong gai je ayang tola ro kongke te banguta khundro poi ke mo lama wongke asik saria ko ayang no khar thama kya nong no phung malia yang tolan chimi iko hukni view yang tolan chim nong no hukni view cinematic shot thaske phungan dolok nai tongdi dolok wati thagin nai takhe nobar na dani akung halat juta talang thamane juta khogu sima phaju ekdom nobar sip tong tongkha dolok sailap kre na dei ko yang ni view bahai sa pung tongo takha nobar nangsuka nobar sa phai tongkha hi ko huk makhra rekphu ta sare gala do umma soja kiri oi khara asuk mar khorang bole hai busak chinanya bu busang bai khorak bodo mukra hugo igo ke tapang muya igo obono sauta kotor engke baksa kotor tongo engke baksa ka to asuk to ya apono cikun ta tapang muya singga ba nor nugo makhana busung no ber sip dolok nadi iko mo kadar so ngai ko chakumura tongo chakumura rok baksa thai ko iko mo godam huko to gobang ma manin kayo norok bo saimena dolo je hukni tei kisa misa knowledge tongna rongke saimena huko tam man haidiba ngai iko ko soirok gobang man tongjogan moto engkai iko mo khai ko soi bolte mane gota sobai dehinane sobai kolo khai thanya ang basik samia mukiting bepare asik knowledge kriani dolo huk rok khanya ken rok to saimena busuk hakjalo khanya na munok bai busuk chal ayang narose sorok ke mon hur pano thana ningke belano kosto mane hasam up down khai thanango khaiya ko oba haike ton khai toiko nobor sip na tongphoto khaing tongo ke je pro khalanya ni ga pro mane belano an moteng kang kostong dorlok nongno tai kaise phunu gana obo sida sinna di obo ke iko sabo sini sadi je sinnai tola comment khlai sari chi dolok ang bini mung ke salia berena ka hok dalo ga tak to mairok asuk toria ko mairok chikon ge jekon manei asuk toria khota ge tai kisa jora tongko tai 2-3 man dong poreng ke mai botor nai ge afro je hok ni mukhi ting rok long mani obo joton tor nai
ngai norok no approvo taisa hugo visit khalai phunugan dolok ngai norok video no choiwi nai tongdi khara bang suka dengna jaga de thagarek da ba hey chu khara ego asang thamur ka dolok borok khari thango ngai tak phai ang yang phai jaw ka nge borok ta se phai jaw ka mareng kha obolong nogo dolong ke tabung ke to thanglai china seung time bong to khang ke ba jorabo to kha tabuk hapakana somoyno mane hapat to hino no phunukana time nugu makna dol noroi ko 4:15 to kha ngai ko tabuk thangkurong ke da tija sagade nang tini salsa hugo tongo bahai ma tonga sagada hugo tomato aram no kha hapono salia ngai tini salsa sing pura hugo tongkha ngai norno sawana mane hugo tongkha songka chalaikha ngai ko birun sunagina bahai ma tongkha tini hugo haye sagade kisa hugo haye belai no tongthoka tamungka salbo thanda nobar sip sip maimerok to sungma norok ano tini je chamani nungman tini to angno handle khaina haka jotono angno khaibe kya ngai ko tabuk to salbo thakaba mukra ro was krei ko ta thang lai tong khata seng belai tong nogo huk rogo ama hake wasa se tongoi na je salsa se aram nang belai amsung no lama kora jawab lama korwa ngai iko thalakya dolok ngai dai norok tinin video bahai nang jaka an khorang kisa makra rengman bagai jiri khongman bagai khorang kisa chen thaka dolok ngai norok video bahai nang jaka tola comment khalai sanan tapok di dolok ngai hanhai malai phinai norok bai video kotal tuoi nong buskango tebo interesting video tuoi tinin baga suni churu dolok garing no bye bye boy sari sina bye bye garing joto no hambai tai joto kaham kering tong di dolok